Me quedé paralizada frente a la tumba de mi madre. El viento de Vigo azotando mi rostro mientras las lágrimas se mezclaban con la lluvia gallega. Y de repente, Verónica apareció como un fantasma del pasado. Sus ojos acusadores perforando mi alma. 10 años. Natalia. 10 años escondiéndome como si fuera un pecado, espetó. Su voz quebrada por el dolor que yo misma había causado. En ese instante, supe que mi mundo de mentiras se desmoronaba. Y el secreto que había guardado para preservar una herencia familiar ahora amenazaba con destruir lo único que realmente importaba, nuestro amor. Recuerdo el día en que todo comenzó como si fuera ayer. Aunque han pasado más de una década. Era una tarde de otoño en Vigo. Con el olor a mar impregnando el aire y las gaviotas gritando sobre la ría. Yo, Natalia, tenía 22 años. Recién graduada en Derecho por la Universidad de Santiago. Y volvía a casa con el peso de las expectativas familiares sobre mis hombros. Mi madre, Doña Carmen, era una mujer de hierro forjado en las tradiciones gallegas. Viuda desde que mi padre murió en un accidente pesquero cuando yo era niña. Vivíamos en una casa antigua en el barrio de Bouzas. Con vistas al puerto donde los barcos entraban y salían como recuerdos efímeros. Aquella tarde, entré en la cocina y encontré a mi madre sentada a la mesa, revisando papeles amarillentos. Natalia, siéntate. Tenemos que hablar de la herencia, dijo con esa voz autoritaria que no admitía réplicas. La herencia familiar provenía de mi abuelo. Un emigrante que había hecho fortuna en Argentina y regresado para comprar tierras en Galicia. Pero había una cláusula en el testamento: la propiedad solo pasaría a la siguiente generación si se mantenía la pureza de la línea familiar. Lo que en el lenguaje arcaico de mi familia significaba matrimonio tradicional. Hijos. Y nada que manchara el honor católico. Mi madre, devota hasta la médula, lo interpretaba como una prohibición absoluta de cualquier desviación. Yo asentí. Pero en mi interior bullía un secreto. Hacía meses que había conocido a Verónica en una fiesta en la playa de Samil. Ella era una artista. Con 23 años. Pintora de paisajes marinos que capturaban la esencia melancólica de Galicia. Sus ojos verdes. Su risa libre. Me habían atrapado desde el primer momento. Nos besamos bajo las estrellas esa noche. Y desde entonces, nuestro amor crecía en sombras. En encuentros clandestinos en cafés apartados o paseos por el Monte do Castro. Pero contárselo a mi madre era impensable. Si pierdes la herencia, perdemos todo. Me había advertido ella una y otra vez. La casa. Las tierras en el interior. El dinero que mantenía nuestra vida cómoda. Todo pendía de un hilo. Decidí esconderlo. Mamá. No te preocupes. Me casaré con alguien adecuado. Mentí. Sintiendo un nudo en la garganta. Verónica no entendía al principio. Natalia. ¿Por qué no podemos ser abiertas? Vigo no es tan conservadora. Me decía en susurros apasionados mientras caminábamos por el casco viejo. Pero yo la convencía con besos y promesas: es temporal. Amor. Solo hasta que mi madre acepte. Ella cedía. Porque me amaba. Pero en sus ojos veía la duda creciendo como una marea. Los meses se convirtieron en años. Me convertí en abogada. Trabajando en un bufete en el centro de Vigo. Defendiendo casos de herencias irónicamente similares al mío.
Verónica abrió una galería pequeña en la Rue du Príncipe. Vendiendo sus cuadros que reflejaban nuestra historia oculta, mujeres solas mirando al mar. Sombras entrelazadas en la niebla. Vivíamos en apartamentos separados. Pero pasábamos noches juntas en el mío. Hablando de sueños imposibles. Un día saldremos a la luz. Le juraba. Pero cada vez que intentaba hablar con mi madre, su mirada severa me detenía. Natalia. El mundo es cruel con las que se apartan del camino. Me decía. Recordándome anécdotas de vecinas repudiadas. El conflicto interno me devoraba. Por las noches. Sola en mi cama después de que Verónica se fuera para no levantar sospechas. Me preguntaba si valía la pena. ¿Era amor verdadero si lo condenaba a la oscuridad? Verónica empezaba a presionar, no puedo seguir así. Natalia. Me siento como un secreto sucio. Sus palabras me herían. Pero el miedo a perder la herencia y con ella la aprobación de mi madre me paralizaba. Una vez, en una discusión acalorada en su galería, le grité: ¿quieres que lo perdamos todo? Mi madre me desheredaría. Ella lloró. Y yo me odié por ello. A los 25 años, mi madre empezó a enfermar. Un cáncer lento. Diagnosticado en el Hospital Álvaro Cunqueiro. Debes casarte pronto. Hija. Para asegurar el futuro. Insistía desde su cama. Inventé un novio ficticio. Un compañero de trabajo llamado Pablo. Para calmarla. Verónica se enteró y estalló: estás construyendo una vida falsa mientras la nuestra se desmorona. Huí de su apartamento esa noche. Caminando por las calles empedradas de Vigo bajo la lluvia. Sintiendo que mi corazón se partía. Pero volví. Siempre volvía. Porque sin ella no era nada. Los años pasaban. Y el secreto se volvía más pesado. Cumplí 30 años en una cena familiar donde mi madre, debilitada pero lúcida, me regaló un anillo antiguo. Para tu boda, dijo. Verónica. ¿A quién no invité? Me esperó en la playa esa noche. 10 años. Natalia. ¿Cuánto más? Preguntó con voz temblorosa. La abracé, prometiendo cambio. Pero en mi mente calculaba: si esperaba a que mi madre muriera, podría revelarlo todo sin perder la herencia. Era un pensamiento monstruoso, que me llenaba de culpa. ¿Quién era yo? ¿Convirtiendo el amor en una estrategia? En esas noches de insomnio, reflexionaba sobre nuestra cultura gallega, llena de melancolía y secretos familiares. Como las meigas que susurran en el viento. Mi mentira se enredaba en nosotras. Verónica pintaba cuadros cada vez más oscuros, con figuras femeninas ahogadas en sombras. Es mi forma de gritar, me decía. Yo la amaba más que nunca. Pero el miedo me encadenaba. Un día, recibí una llamada del hospital. Mi madre había empeorado. Corrí allí. Y en su lecho de muerte. Me tomó la mano: prométeme que honrarás la familia. Natalia. Asentí. Lágrimas en los ojos. Sabiendo que la traicionaba en espíritu. Verónica me esperó fuera. En el aparcamiento. Pero no la dejé entrar. No ahora. Le dije. Su mirada de dolor me persiguió.
La muerte de mi madre llegó como una tormenta inesperada en el Atlántico, azotando Vigo con vientos fríos ese invierno. Tenía 32 años cuando la enterramos en el cementerio de Pereiró, rodeada de parientes lejanos que murmuraban oraciones en gallego. El notario leyó el testamento en nuestra casa de Bouzas, todo pasaba a mí, con la condición de que mantuviera la integridad familiar. Sentí un alivio culpable, seguido de un vacío abismal. Ahora era libre. ¿Verdad? Podía revelar mi amor por Verónica sin perder nada material. Pero el secreto había cavado surcos profundos en mi alma. Llamé a Verónica esa noche. Mi voz temblando, ven. Amor. Todo ha cambiado. Ella llegó a mi casa por primera vez en años sin esconderse. Sus ojos hinchados por el llanto. Nos abrazamos en el salón, donde retratos familiares nos observaban como jueces silenciosos. 10 años perdidos. Natalia. ¿Por qué? Murmuró contra mi hombro. Le conté todo, la cláusula. El miedo. La herencia. Esperaba comprensión. Pero su rostro se endureció. Me usaste como un secreto conveniente. ¿Y si tu madre hubiera vivido más? Me habrías dejado ir. La discusión estalló como un trueno. Caminamos por la playa de Obao. El mar rugiendo nuestra rabia. Te amaba lo suficiente para esperar. Grité. Ella replicó, amor no es esconderse. Me hiciste dudar de mí misma. De nosotras. Sus palabras me golpearon como olas frías. En mi interior. El conflicto rugía, había sacrificado nuestra felicidad por dinero y tradición. Pero, ¿no era eso lo que mi madre me había enseñado? Galicia. Con su historia de emigrantes y pérdidas. Me había moldeado así. Días después. Descubrí una carta en los papeles de mi madre. Era de una tía lejana, revelando que mi abuelo había tenido una amante en Argentina. Un secreto familiar oculto. La pureza era una ilusión. Escribía. Me derrumbé en el suelo, riendo y llorando. ¿Todo por nada? Corrí a la galería de Verónica. Pero la encontré cerrada. Un vecino me dijo, se fue a Madrid. A una exposición. Pánico me invadió. La había perdido para siempre. Viajé a Madrid en tren. El paisaje gallego desdibujándose en niebla. En la galería. Vi sus cuadros, uno me representaba a mí. Una mujer solitaria en una torre. Mirando al mar. Verónica estaba allí. Hablando con admiradores. Nuestros ojos se encontraron. Y el mundo se detuvo. Vine a pedir perdón. Susurré. Ella me llevó a un café cercano. En la Plaza Mayor. Natalia. Tu secreto me rompió. Me hizo sentir invisible. Lloré. Confesando mi cobardía, pensé que la herencia era mi legado. Pero tú eres mi vida. Regresamos a Vigo juntas. Pero la tensión persistía. En casa. Encontramos a mi prima Elena. ¿Quién había oído rumores? Tía Carmen se revolvería en su tumba. Espetó con desprecio. Elena. Conservadora como mi madre. Amenazaba con impugnar el testamento si revelaba mi pecado. El conflicto familiar estalló, parientes divididos. Algunos apoyándome en silencio. Otros condenándome. Verónica y yo nos enfrentamos a miradas hostiles en las calles de Vigo.
Donde el chisme corre como el viento. En mi interior. La culpa se mezclaba con ira. ¿Por qué nuestra cultura exigía tal sacrificio? Recordaba noches en que Verónica y yo soñábamos con una vida abierta. Paseando por la Alameda de la mano. Ahora. Esa posibilidad parecía una burla. Una noche. En la cama. Le confesé, si tuviera que elegir de nuevo. Te elegiría a ti desde el principio. Ella lloró, pero no lo hiciste. El punto de quiebre llegó en una cena familiar. Elena gritó, eres una vergüenza para Galicia. Verónica defendió, el amor no es vergüenza. Huimos juntas. Caminando por el puerto bajo la luna. Tal vez debamos irnos. Sugirió ella. Mi corazón se partió, dejar Vigo significaba renunciar a mis raíces. Pero quedarme era agonía. Reflexionaba en soledad. Paseando por el castro. Sobre cómo el secreto había envenenado todo. Verónica merecía más, yo merecía redención. Decidí confrontar a Elena, la herencia es mía. Y mi vida también. Pero Elena reveló un secreto propio, había sido repudiada por un amor similar en su juventud. Su ira era proyección de su dolor. Eso me hizo empatizar. Pero no ceder. Verónica y yo empezamos a reconstruir. Asistiendo a reuniones de un grupo LGBT en Vigo. Donde historias similares nos unían. Pero el pasado acechaba, cartas anónimas. Amenazas sutiles. Mi amor por ella crecía en la adversidad. Pero el miedo persistía. ¿Podríamos sobrevivir? Una mañana. Verónica me dijo, necesito espacio. Mi mundo se tambaleó. Era el fin. El espacio que Verónica pidió se convirtió en un abismo que me tragaba entera. Pasé días en la casa de Bouzas. Sola con los ecos de mi madre. Cuestionando cada decisión. Vigo parecía más gris. El mar un reflejo de mi termoil interior. Me preguntaba, ¿había sido egoísta al esconderla? ¿O protectora? La herencia. Ahora mía. Se sentía como cadenas doradas. Vendí parte de las tierras para donar a causas LGBT. Un acto de rebeldía contra el legado familiar. Pero sin Verónica. ¿De qué servía? La busqué en su galería. Cerrada temporalmente. Un amigo mutuo me dijo, está en Santiago. Pintando en el Obradoiro. Viajé allí. El tren serpenteando por colinas verdes. En la plaza de la catedral. La encontré sentada. Esbozando peregrinos. Natalia. ¿Por qué viniste? Preguntó con voz cansada. Porque no puedo vivir sin ti. Respondí. Lágrimas cayendo. Nos sentamos en un banco. El sol filtrándose a través de nubes. Tu secreto me hizo dudar de mi valor. Confesó. Cada vez que me escondías. Moría un poco. Su dolor me atravesó. Recordé momentos robados, besos en la niebla de las Islas Cíes. Promesas susurradas en festivales de Vigo. Pero también las mentiras, fingir amistad ante vecinos. Inventar excusas. Fui cobarde. Admití. Ella tocó mi mano, sí. Pero te amo aún. Regresamos juntas. Pero con condiciones, transparencia total. En Vigo. El conflicto familiar escaló. Elena reunió a tíos y primos en una reunión en nuestra casa. Natalia. Estás destruyendo el honor familiar. Acusó.
Yo. De pie. Declaré, el honor es amar honestamente. Verónica. A mi lado. Añadió, somos gallegas. Fuertes como el mar. No nos romperán. Algunos asintieron, otros se fueron furiosos. Esa noche. Recibí una llamada anónima, abandona Vigo o lo perderás todo. Pánico me invadió. Pero Verónica me calmó, juntas lo enfrentaremos. Mi introspección se profundizó. Caminando por la playa de Samil. Donde nos conocimos. Me di cuenta de que mi madre, en su rigidez, había sido víctima de su época. ¿La odiaba? No. La compadecía. Escribí una carta imaginaria, mamá. El amor no se hereda, se vive. Verónica pintó un cuadro de nosotras dos. Libres en el mar. Que expuso en su galería. La inauguración fue un éxito. Pero Elena apareció. Gritando pecadoras. El público murmuró. Dividido. El alto trazo llegó inesperadamente. Descubrí documentos en el ático, mi madre había sabido de nosotras. Una carta de un detective privado. Fechada años atrás. Natalia tiene una relación con Verónica López. Me derrumbé. ¿Por qué no dijo nada? ¿Era aceptación silenciosa o prueba de mi lealtad? Confronté a Elena, lo sabía y no me desheredó. Elena confesó, quería protegerte. Pero temía el escándalo. Su traición me enfureció, había usado el secreto para manipularme. Verónica y yo discutimos ferozmente esa noche. Tu familia es tóxica. Gritó. Es mi familia. Repliqué. Pero en el fondo. Sabía que tenía razón. El amor profundo se mezclaba con resentimiento. Podía perdonar. En una caminata por el monte d'Aguía. Le propuse, vayámonos a Barcelona. Empecemos de nuevo. Ella dudó, no huiré más. La PHNN crecía en mí contra el sistema que nos oprimía, tradiciones gallegas. Sociedad católica. Asistimos a una manifestación en Vigo por derechos LGBT. Gritando consignas. Allí. Un periodista nos entrevistó, somos visibles ahora. Pero al día siguiente. Un artículo sensacionalista, herencia millonaria en juego por amor prohibido. El escándalo estalló. Vecinos susurrando. Clientes abandonando mi bufete. Verónica sufrió más, vándalos rayaron su galería con insultos. Lloró en mis brazos, esto es lo que temías. Mi culpa era abrumadora. Lo arreglaré. Prometí. Demandé al periódico. Ganando. Pero el daño estaba hecho. En mi interior. El conflicto rugía, ¿valía la herencia esta agonía? Una noche. Verónica desapareció. Encontré una nota, necesito tiempo sola. No me busques. Mi mundo se derrumbó. La había perdido por mi pasado. Caminé por Vigo. Gritando al mar. Lágrimas mezclándose con sal. La empatía por su dolor me consumía. Pero la rabia contra mí misma era mayor. Días después. Recibí una llamada, estaba en Pontevedra. Con una amiga. Corrí allí. Encontrándola en un café. Vuelve. Por favor. Supliqué. Ella lloró, solo si cambiamos de verdad. Regresamos. Más unidas.
Pero el secreto revelado había cambiado todo. Elena se disculpó, revelando su propio amor reprimido. Fui cobarde como tú, dijo. Eso trajo cierre. Pero el dolor persistía. La reconciliación con Elena abrió una grieta de luz en nuestra oscuridad. Pero el torbellino emocional no cesaba. Vigo, con su clima caprichoso, reflejaba mi alma, días soleados de esperanza seguidos de tormentas de duda. Verónica y yo nos mudamos juntas a un apartamento en el centro. Ignorando murmullos. Somos nosotras contra el mundo, decíamos. Pero en privado. Las grietas aparecían. Aún siento el peso de esos 10 años, confesaba ella en la noche. Su voz un susurro herido. Mi introspección se volvía obsesiva. En el bufete. Defendía casos de discriminación, canalizando mi rabia. Un cliente. Una mujer lesbiana desheredada. Me miró, ¿tú lo entiendes? Sí. Lo entendía demasiado. Soñaba con mi madre. Su rostro severo suavizándose, ¿era esto lo que temías? Hija. Despertaba llorando, cuestionando si su silencio era bendición o maldición. El conflicto escaló cuando un tío lejano impugnó el testamento, alegando conducta inmoral. El juicio en los tribunales de Vigo fue un circo, testigos familiares, abogados citando tradiciones gallegas. Verónica testificó, nuestro amor es puro. No una mancha. El juez, progresista, falló a mi favor. Pero el daño emocional fue profundo. Elena, ahora aliada, confesó, ayudé al tío por envidia. Su traición me destrozó, ¿cómo pudiste? Lloró, quería lo que tú tienes, coraje. Verónica y yo huimos a las Rías Baixas, a una casa rural en Combarro. Allí, en la paz de granito y mar, reconstruimos. Perdóname por todo, le dije bajo las estrellas. Ella besó mis lágrimas, ya lo hice. Pero el dolor queda. Nuestras conversaciones se volvieron crudas, admití mi egoísmo. Ella su resentimiento. Me hiciste sentir secundaria, dijo. Mi corazón se rompía, ¿podía repararlo? Regresando a Vigo, un escándalo mayor estalló. Un exnovio ficticio, Pablo, reveló en un bar que nunca existí, Natalia me inventó para su madre. El chisme se extendió como fuego en seco. Vecinos nos evitaban. Amigos se distanciaban. Verónica estalló, tu red de mentiras nos persigue. Discutimos ferozmente en la playa. Olas rugiendo. Todo por esa herencia maldita. Gritó. Yo repliqué, la donaré si eso te hace feliz. Silencio cayó. Y nos abrazamos, sollozando. Decidí donar gran parte a asociaciones LGBT en Galicia. En una ceremonia en Vigo, anuncié, el legado verdadero es la libertad. La prensa lo cubrió, transformando escándalo en inspiración. Pero internamente, la PHNN bullía, contra mi madre. Contra la sociedad. Verónica pintó un mural en su galería, dos mujeres emergiendo de sombras, simbolizando nuestra lucha. El punto álgido llegó en una fiesta familiar. Elena, redimida, organizó una reconciliación. Pero un primo borracho insultó, pecadoras en nuestra tierra santa. Verónica lo confrontó, Galicia es de todos.
Yo, temblando, declaré: si no nos aceptan, nos iremos. Lágrimas fluyeron. Divisiones profundas reveladas. Esa noche, Verónica colapsó emocionalmente. No puedo más. Natalia. El trauma es demasiado. La abracé. Mi culpa abrumadora. En mi mente. Flashbacks, nuestros primeros besos. Años ocultos. Revelación. ¿Era amor o tortura? Decidí: renunciaré a todo por ti. Al amanecer. Caminamos por el puerto. ¿Casémonos?, propuse. Sus ojos se iluminaron: sí. Pero honestamente. Planeamos una boda sencilla en la playa de Samil. Invitando solo aliados. Elena ofició como testigo. Llorando: estoy orgullosa. Pero el destino golpeó: un accidente en la carretera a Pontevedra. Verónica conducía, un camión la impactó. Corrí al hospital. Corazón en vilo. Está estable. Pero traumatizada, dijo el doctor. En su cama. Susurró: no me dejes. Lloré: nunca más. La recuperación fue lenta. Amplificando emociones. Reflexioné sobre nuestra resiliencia gallega. Como el mar que erosiona rocas. Verónica confesó: el secreto casi nos destruye. Pero nos fortaleció. Mi empatía por ella creció, mi ira se disipó en amor. Meses después. La boda, bajo el sol de Vigo. Dijimos sí ante olas testigos. Familiares ausentes dolían. Pero presentes celebraban. Elena abrazó: esto es el verdadero legado. Sin embargo, sombras persistían. Un día, Verónica encontró una carta antigua de mi madre: si amas a Verónica, sé feliz. Lo supe siempre. Lágrimas cayeron, su silencio era amor disfrazado. La carta de mi madre fue un bálsamo y una daga, revelando capas de amor oculto en su rigidez. Vigo. Ahora nuestro hogar redimido. Nos envolvía en su abrazo salino. Verónica y yo, casadas, caminábamos por la Rúa Real de la mano, ignorando miradas residuales. Pero el trauma de 10 años nos acechaba en sueños: yo soñaba con escondernos, ella con ser invisible. Sanemos juntas, decíamos en terapia. Un grupo en Santiago donde compartíamos con otras parejas gallegas. Mi conflicto interno culminó en una peregrinación al Camino de Santiago. Sola al principio. Caminé desde Vigo. Pies ampollados reflejando dolor emocional. En cada etapa. Reflexionaba: ¿había sido villana o víctima? La herencia donada liberaba. Pero el precio era alto. En Finisterre. Mirando el fin del mundo. Grité al mar: perdóname, Verónica. Regresé transformada. Encontrándola en la catedral. Te extrañé, dijo. Nos abrazamos. Lágrimas mezclándose con lluvia compostelana. El clímax emocional llegó en nuestro aniversario. Organizamos una exposición en la galería, Sombras a Luz. Cuadros de Verónica narrando nuestra historia. Invitados llenaron el espacio, incluyendo Elena y aliados familiares. Pero un crítico conservador publicó: arte degenerado en Tierra Santa. La PHNN estalló: protestas fuera. Nosotras dentro. Defendiendo
Verónica gritó, nuestro amor es arte vivo. Yo. Temblando. Añadí, Galicia evoluciona. Esa noche. En casa. Colapsamos. Todo esto por mi cobardía. Sollocé. Verónica me besó, y por mi paciencia. Somos socias en esto. Su perdón me rompió y reconstruyó. Decidimos adoptar un niño de un orfanato en Vigo. Simbolizando nuevo legado. El proceso fue arduo. Burocracia cuestionando nuestra estabilidad. Luchamos. Ganando. Al sostener al pequeño Mateo. Lágrimas fluyeron, esto es pureza familiar. Años pasaron, Mateo creció en un hogar de amor abierto. Verónica pintaba retratos familiares, yo. Abogada de derechos. Elena. Tía amorosa. Confesó su propia historia, un amor lesbiano reprimido en los 80. Tú me liberaste. Dijo. Nuestra familia se unió en perdón. Pero el pasado resurgió, un documental sobre herencias gallegas nos contactó. Contamos nuestra historia. Cruda y emotiva. El estreno en Vigo fue catártico, aplausos. Lágrimas. Un espectador gritó traición a tradiciones. Otro de inspiración. La dualidad nos hizo empatizar con ambos lados. En mi interior. La paz llegaba lentamente. Caminando por las CIEs con Verónica y Mateo. Reflexionaba, el secreto nos había herido. Pero forjado. Te elegiría 1000 veces. Le dije. Ella sonrió, y yo esperaría. El final fue humano, no perfecto. Pero real. Mi madre. Desde algún lugar. Aprobaría. Vigo. Testigo de nuestra saga. Nos bendecía con su melancolía eterna. Nuestro amor. Una vez oculto. Ahora iluminaba.